Rimchaksoa sakantina changsate angni Mangsam Vlog channel-ona ripengrang, na·simangna dal·de dingtangmancha good news-ko aganatna am·engamo. Indakgimin aro dingtangmancha mitelaniko on·a namnikbea. Thank you, thank you so much, brother Italian Sangma mo. Brother Italian Sangma, jejemongan bini vlog-ko na·simang ma·siamo. Uani bini dakchakani kri da·alo chinga indaka, da·o indaka gadangona ba indaka kamona sokamo, chu·sokna gita man·a chinga da·o, bini dakchakani kri chinga da·o ia kamona chu·sokna gita man·engamo. Ripengrang, dal·de chinga na·simangna indake aganatna namnikbea. LADJ da·ba git gital na·songna ra·bataiengamo. Indakgimin da·o chinga LADJ-ni git gitalko record ka·na re·angna am·enga, na·simangba jedakode na·simangba niksona aro man·sona gita na·simang man·gen, unigimin na·simangna anga vlog-ko ra·baenga, hai na·simang first-oni matchaotana na·simang niangpachina sakantiko nisenggipako rimchaksotaia, hai an·ching sakantian re·namo. Nang·ni dakchakani kri mo, mitela ada, nang·ni dakchakani kri mo, adatang nangamo. Uni dakchakani kri chinga da·asalo re·angna gita am·engamo. Niba bro, da·o chinga bro LVJ-ming re·anggenmo. Da·o chinga bro LVJ-ming da·o Tumprengchi pangnanchini re·rongbachi re·na am·enga. Indakgimin ripengrang na·simangba kusi ong·soamo. Indakgimin na·simang sakantikon nikna man·e, grongna man·e kusi ong·soa. Indakgimin da·o chinga Tumprengchi re·angna am·enga, git record ka·na, hai na·simang. Ha, finally ripengrang, da·o chinga sokbajokmo, sari nokona. Pangnan na·simang ia gate-ko nikengnok, na·simangna salanti re·bakrikot inona aganatengamo. Ia gate-ni miksonganikode mo, na·simang ma·singnok, ian pangnan napjringgipa ian mo. Indakgimin na·simangna joljol, direct neng·achiko mesokataigenokmo. Man·e cha·beamo, salantina na·simangna jang·kikoba gabe mesokataigenokmo. Baita talaonasa re·na nanggenga, git record ka·na man·angnabamo. Gni gittam donga, uchiba gadoangna dongamo. Indakgimin iachiba gadoangba donga. Indiba ia second floor mo, second floor ino. Ian sir chabikoba open ka·e donengjokmo. Hello, ripengrang. Gisikna sram jaksram dakangaiamo. Ia nokko napjrikode, aiao. Indakgimin ripengrang, ian sokbajokmo. তহঁতে ওলাইছে, মই অলপ পিছত সোমাইছে ব্ৰাঞ্চত। Record ka·engjokmo, the first time bia bro LVJ. Aganatgen anga da·o bang·a katta gitchamrangko, kema bia na·simango ong·gija seako, uijachim skangde, wa·chik jatni niamko, dakdilbajok wa·bachengjok, a·ba uichachengjok, songdongbajok wa·chik jatrang bang·a gittim biaprang, janggi tanga skangde, sangsarekni bewalo, uijachim skangde, Isol olakkiako. और क्या है? Songdongbajok wa·chik jatrang bang·a gittim biaprang, janggi tanga skangde, sangsarekni bewalo, uijachim skangde, Isol olakkiako, indioba dakdilbajok wa·chik jatni niamko, rongpang jolni winggalako, wa·bachengjok. মানে কিবা এটা। हो गया, तुम लोग। Ripengrang, da·ode, ian da·alnide ong·enok mo, uchi re·angara ku·rangrangko name srange knajawa, means de usani background music-rangko knagenmo. Uni gimin anga iano da·o na·simangna matchotna am·enga ripengrang, da·alde bilongen anga an·tangkon duk ong·gipa nikahamo. Without practice, practice gri chinga emergency-na dakaijokmo. Somoi do dongja na·simang do chanchietbomo. Da·al 31 mo, da·al 31. Knalde 1 tarik ong·genokma. Aro November-ni 5-on Wangala-de ong·genmo. Uni gimin chinga ta·rake practice ka·ja. Uni gimin ripengrang da·alde chinga bilongen kosto ong·aha. Ring·arangba name suk ong·e ring·manjaha. Uni gimin mai dakgenmo. Niba kema ka·pachina ripengrang da·alni video-de iasan, na·simang namnikgenchimode like aro subscribe ka·pachina. Ripengrang na·simangni mangsa vlog-ko ta·rake ta·rake anga maiko aganachim uko ta·rake gapatbo. Uni gimin ripengrang da·alni video-de iasan, bye bye, sakantinan mitela chakchike nianganina aro nisengba sakantiko mitela. Aro jemangan gitalgipa ong·a uamangde ka·sapae like aro subscribe ka·pachina, mitela sakantinan, bye bye.